Nk'uko muvyibuka, mu kwezi kwa kane 2023 harabaye inama rukokoma bijanye n'ubutunzi, harabaho ico twokwita intumbero umukuru w'igihugu yatanze kugira Burundi buzobe bwabaye igihugu giteye imbere mu 2040 no mu 2060, pays émergent 2040, pays développé 2060. Muri PARCEM rero twasohoye agatabo, ako gatabo tukita Burundi pays émergent en 2040, pays développé en 2060, quel préalable, ivyangombwa. Mu bisanzwe ibintu vy'intumbero, vy'ama vision, kuvuga ngo iterambere, ngo ihangiro, ibihugu birakunda kuvyandika, naho mu tumaze kwandika ibitari bike, ngo ugasanga nta gihinduka. Ona Uburundi aho bugeze, igihugu ca mbere gikenye, baguma kibaho gikenye. Uravye ingene tubayeho, turi bitoro, isukari ugasanga turamara iminsi utayironse, amadovize, ibintu nk'ivyo. Igihugu rero, iyo ntumbero ni nziza, mugabo twe twaterereye byangombwa leta n'umukuru w'igihugu boshira imbere kugira iyo vision ishoboke. Ubwa mbere hoho ni uko tumenyere kwandika ibitabo byinshi tukabita mu nzira. Iyo ngingo twogenda tukayisezerera, kuvyevaliwa nuko kuza turangene biriko biraja mu ngiro. Turafise ngo ihangiro rya 2025, vision 2025, turafise ngo plan national de développement ngo izoshika mu 2027, ngo y'imyaka 10. Ibyo byose ingene vyagiye birarabwa, ingene biriko biraja mu ngiro ni ikibazo. Ubu haje ihangiro rya 2040 rishasha. None ivyo bitabo ntibizoba biba vyinshi? Ndaturonke kimwe rero, ko nta niko babigira vyose vyinjire tubone kimwe kitume arico bose bakurikiza. Ahandi ho baca baba nka babahigi benshi. Ikigira kabiri, ibijanye na planification, ni ugufata intumbero, planification opérationnelle. Nubwo wifuza gushika ahantu, urerekana ingene uzohashika, hakaba ico bita les priorités, ivyangombwa. Tukareka ibintu vyo kwemprovisa, ni ukuvuga kuzana imigambi umengo ije nk'icaduka, ukamenga umushikiranganje umwe yiherereye akazana imigambi y'uwundi yiwe, ukabona ko bitariko birafata intumbero yo dushaka kuja twese. Iyo planification opérationnelle yoba nk'ubu, urabona Uburundi burakeneye ama réformes menshi kugira banze bwizegwe, ivy'uburyo bibanze bisubire bise n'ibibonekana buhoro buhoro, ntitube ca gihugu gishobora kumara amezi n'amezi, iminsi n'iminsi kidashobora kuronka isukari mu gihugu, igihugu gishobora kumara iminsi ibitoro bitinjira. Hari ibintu vya ngombwa rero, ivy'ama infrastructure, amabarabara meza. Iki twarumvise umushikiranganji w'ibikorwa vya leta avuga ko hagiye gutanga ngo intumbero ngo ingene abantu bazubaka amazu ngo mashasha. Ibyo ntivyari bibi, ivyo genda birikora buhoro buhoro, mbwa ari ivyangombwa. Igihugu gikena isukari, ibyo tubaze tubirengane, hama turonke ama infrastructure, abantu amabarabara meza, amazi akiza aracikagurika, aya matara tukibura, wubatse kugira uronke amata n'amazi biragorana, kandi kugira raccordement. Hari ibintu vyinshi leta ikwiye gushiramwo inguvu, amabarabara meza, ingomero z'imiyaga nkuba nziza, ni ikintu gikomeye. Ibi by'ibitoro kuvyinjiza, ntitube tumengo turiko turaguha ibitoro tubibura, amafaranga y'agaciro amwamwe abanza kuboneka. Ivyo ni ntangere. Naho ushaka kubaka amazu meza, déjà honyine uravye ngahahabura isoko nkuru ya Bujumbura, haca imyaka 13 atabuye riko rirahubakwa rishasha. None abagwiza atunga barihe ko bataje? Raba hajya hahora FFB, ni ikibanza kigaragara. Hari ibibanza vyinshi ngaho, naho batuba baravuga amazu y'abantu vyanse, amabarabara baravuze ngo twigizeyo, barashiraho za 6 mètres, ariko ntariko ariyongera ngo yubakwe mashasha amere neza. Bwana, turashaka ibintu vyo kugenda gushira kw'ibiraka hana hariya. Hari ibintu vyinshi by'ibibuga vy'indege vyiza, ibintu vyinshi leta ikwiye kwihutira. Hanyuma ikigira gatatu ni ibijanye na rôle des acteurs. Hariho abikorera utwabo, hariho leta, hariho amashirahamwe yigenga. Abo bose muri vision bataza kumenya aho bagarukiriza, kuko na leta yivanze muri vyose nta terambere rikunda. Uko leta hari ibyo igiye gukora, uca usanga bikozwe nabi. Leta rero igira kumenya aho igarukiriza, ntibe mu rudandaza ndaje hashinzwe ibi, ni jewe, amakoperative nitwe, byose ukamengo leta, leta, leta. Oya, leta irafise aho igarukiriza kuri aba administration ya environnement, affaires, mugabo abagwiza tunga nabo bagakora batavangana na leta cane. Ikora ivyo ihama ntibikunda. Ikigira kane n'ama statistiques. Il faut ko tugira ama statistiques atwereka. Ama statistiques ni nk'amanota. Ama statistiques mu gisata kanaka tukama tuyazi, turiko turayabarura no hasi mw'ikomine, tukazimenya gushika hejuru, niho tuzomenya iyo dushaka gushika. N'abaja kuza barafasha igihugu canke barabiterambere baza bara statistique nziza kandi zemewe. Ikindi ni urwego ruzokurikirana ingene iyi vision ija mu ngiro. N'ibindi bihugu byateguye vision, udashyizeho urwego rushasha rurimwo abantu baciye ubwenge, barukurikirana, bahinduza ingendo, bariko bararamye niko biraja mu ngiro, ntibikunda. Mu bindi bihugu hoho baragira ministère ijejwe ivya vision gusa, canke bakagira urwego rubikurikira ku munsi ku munsi, kuko ruba ruje gukura abantu mu ngendo mbi bahoramwo, rubajane mu ngendo nshasha. Ikigira gatandatu ni ukurondera uburyo, cane cane ku bantu babishoboye. Hariho indero indetegeza kugira izobeho service de la vision. Ngako mushobora gufata umwanya munini, urashobora kurondera abahinga aha mu gihugu hagati bakaronka agaciro, bashoboye ibintu. N'abanyamahanga urashobora kubarondera bakaza gufasha. Byaragaragaye no mu bindi bihugu, nta gihugu gitanguye ibintu bikomeye nk'iki kitakoreje abanyamahanga babishoboye. Ibintu bidusubirana inyuma abo bikora bahari aha mu Burundi, ku isi. Mbwa kubera tukiri muri vya bindi gushiraho abantu ukurikije politike, canke umushimira aha ari ishyirahamwe kanaka, projet kanaka nici twagwa n'uwahoze ari umushikiranganje, ari umukuru w'iki kantu, wewe kwanaka kandi ata buhinga bifisemo. None ibyo we wumva, none dushiraho amashirahamwe turonderera ibibanza abantu, canke dushaka iterambere abayashoboye bashobora kuyavyura kugira bahe akazi abo benshi, kugira ubutunzi bw'igihugu buzamuke? Ibyo tukaza kuvyumva. Uhaye akazi abishoboye, n'aba ari umunyamahanga, nawe ufata nka ONATEL ukayiha umunyamahanga akayivyura, akazi kaboneka ni kenshi, leta iraharungukira. Mbwa kugira uhashire utabishoboye gusa, kugira unezereze umuntu w'umunyamugambi gusa, canke muri ari umuntu umwe kugira aronke uwo mushahara n'iki, ntagashoboka. Ibijanye no kurondera uburyo, utarondeye uburyo vision ntiyibaho. Mbega iyo vision izodutwara uburyo bungana gute? Mbega uburyo bwihuta bungana gute? Mbega buriko buronderwa gute? Mbega ko amafaranga tuzokoresha harimwo imfashanyo nyinshi, izoronderwa gute? Hehe twiteguye ko ata réforme turiko turabona? Mbe ni ryari tuzoduza kugira kandi bizotwereka neza ko amafaranga ariko araboneka? Ni bipimo réserve de change, mu gihe tugifise ukwezi kumwe hasabwa nk'amezi 5, amahera agaciro ufise muri Banki Nkuru y'Igihugu usanga ari ukwezi kumwe canke munsi y'ukwezi. Kandi no muri aka karere ka East African Community bavuga yuko tuza kuba dufise nk'amezi 4. Uva turi inyuma cane. Abajeje intwaro, tukumije abajejwe intwaro, usanga bari muri confidentiel, aribo badandaza, aribo baja mu bintu byose kugira bihereze umugambi, ukama muri administration ari buja hejuru, ari uzura influence byose, ni ikibazo. Administrateur abaye professionnel, abajejwe intwaro. Umukuru w'igihugu yambaye iduwa ngo abajejwe intwaro nibo abategetsi bo hejuru ngo nibo biha ibibanza mu masoko. Ega nibo bavyiha nyene, uko bifata ingingo zifatirwa hejuru iwabo mugambwe canke hehe. None bizohinduka gute? Ikibazo tuze turondera inyisha hiri naho nyene administration kugira ibikiri kirakora intérêt général karabaye igowe n'ivyo bibiri: conflit d'intérêt, kumenya ati jewe ndi mustanteri canke ndi iki, kubera iki ntaja mu rudandaza nanje, kubera iki ntaja muri ibi, umwanya wanje ndawuhikomere canke ndawujana mu vy'iwanje, amasoko ndayaha abayashoboye canke ndayaha abo tugira dusangira ibi na biriya. Ibyo rero administration imaze kugira gutyo kaba karabaye. Ibyo rero n'umukuru w'igihugu tumva ko yidoga, mugabo umuzi urawo. Twicare dutanguze administration nshasha. Ibijanye na cohésion, turabe n'ingene bitegeza kwama yiyubara ko igihugu idasubira mu ndyane za politiki. Darabivuze muri Singapore ingene baduha akarorero, ugasanga babana ari Abahinda, Abashinwa, Abazungu n'ibiki, mugabo nta buri karajya urwara n'uwundi. Mugabo turavye agahitiye mu Burundi, injyane za politiki twahitiyemwo, iyo habaye amatora canke iki, ibintu vy'imigambi ingene bagira gute, kubera abantu birukira ubutegetsi gusa, bamwe bakaja kubwirukira batazi n'ico bazobukoza, abantu bakaja mu migango bataraba vision y'iyo migambwe, biyumvira ngo bagiye kwironkera ivyo biyorera. Ah, onye uko bizoboneka gute? Ugasanga abantu barakumire batari mu mugambwe, batari muri iki. Ikibazo c'amoko ugasanga kiragarutse. Ejo bundi harabaye débat yuko bobikura mw'ibwirizwa shingiro, ariko urabona vyaratumye benshi babibona ukundi. Ni ukuvuga ko ikibazo ca cohésion, gusubira gusubiza hamwe neza. Tuza kugikura mu nzira vuba kandi tukitonda. Icicumi ni ingene tuzoshirikira iterambere. None iterambere, turavuga uburimyi, turavuga ngo inzahabu, turavuga ngo amabuye y'agaciro, ubutare, turavuga ba rukerarugendo. Mugabo jewe ndabisubiyemo, ntitugume dusama, si uburimyi bwonyene buzotuma igihugu c'u Burundi gishikira émergence, ntibishoboka. Ibihugu bito bito nk'ibi, uburimyi bwonyene ntibukwiye. Uburimyi buza gukomera mu bihugu nka birya vya Ukraine canke n'ibindi bifise amatongo manini manini cane. Mugabo bwazo tugaburira miliyoni z'Abarundi, ego, uburimyi bushira imbere, mugabo hategereza kuba izindi nzira tuza turarabiramwo. Ni gute twogendwa ba rukerarugendo benshi? Mbega aha turi hagati ya Tanzania na Congo, twoyifatamwo gute? Ikiyaga Tanganyika twogikoresha gute? Uburundi bwogenderwa gute? Mbega inzahabu twozicukura neza gute? Ubutare twobucukura neza gute? Ibintu vyose uza kuja kugira Uburundi bushobore gutera imbere. Mugabo kuguma ku burimyi, uravye n'Abarundi, abarimyi benshi ngene bakenye, nawe nyene ntibikwiye, kuko Umurundi aza kudandaza ibintu ku isoko atari uko yagize umwimbu ukomeye, kubera gusa akeneye ikindi kintu. Ndakeneye kujana umwana kwa muganga, reka ndandaze ibiharage bikeyi ifise. Ikigira 11 rero ni ukugira politique de population, tukamenya Abarundi twifuza ngene bagwira, babayeho gute. Twifuza ko Umurundi ajya kangahe ku munsi? Muri vision uno munsi ajya gute? Ajya ama calories gute? Arajya ibyangombwa? Arara gute? Aracarara ku kirago? Arara ku matera? Arari ibyo bintu byose tuza kubimenya no mu makomine no mu ntara, ingene abantu babayeho. Ahandi ho mvuga ngo vision, vision, hari abatagifise ubuzu bwa sugumwe, bakirara ku biraga, bakirara ku mitoto, abakigira gute. Ugasanga uri kuri giterambere, uraba n'uwo munyagihugu wese ingene ariko arabaho. Uwo mwana aranywa icayi mu gitondo? Uwo mwana ajya kangahe ku musi? Ama calories? Ibyo byose ni ibintu abantu bicara. Mugabo ntitaguma muri vision gusa, twandika mu bitabo, tutabona ingene abanyagihugu bivuza, biga bangana gute, bararonka ubumenyi. Iyo vision izoba iriko idufasha gute? Icanyuma rero ni ukumenya yuko n'ibindi bihugu iyo bigiye mu ma vision, mu mahangiro mashasha, hategeza guhindura ingendo, ico bita changement de mentalité giboneka. Hari ibihugu vyavyerekanye akaruharo, nk'Ubuyapani, ico bita révolution Meiji. Hari ico bita l'action des pères fondateurs de l'Amérique, ingene bahinduye intumbero kugira États-Unis itere imbere. Hari ico bita le scientisme, la révolution industrielle mu Buraya. Hari za révolution culturelle chinoise, aho muri za Singapore, za Corée du Sud, ari ama révolution abantu bahinduka. Ntitushobora kubandanya dutera imbere mu gihe za ngendo zimwe zibi usanga zo gutunganya umwanya nabi, ushaka ivyoroshe, gukunda amaronko, gutunga umurengero ivyo utabiri yakuya, kutubaha amatungo y'igihugu, culte de la médiocrité, gushira imbere abantu atavyo bashoboye, créativité no kwemera guhayanwa bitari mu bantu, kudatanga amakori, kwama mu minsi mikuru, gushaka inyungu zihuta, kwama mu mashengero tuvuga yuko Imana ari izodufasha gusa, mengo nta ruhara rwacu dufise. Hari ibintu vyinshi bihinduka kandi bategeza gutanga urubu. Tutabihinduye rero ngo abantu ve ko twagiye mu ntumbero nshasha, iyi vision izokwama ari ururirimbo, izokama ari ururirimbo. Tugeza guhinduka kandi tubiteye akamo, tubiteye akamo umukuru w'igihugu aprofitire kuri iyi vision, hahinduka amahinduka ku munsi ku munsi. Ibi dusabye yose barabe ingene vyoja mu ngiro, na débat ibandanye. Abashikiranganje baze bararaba ingene baja hamwe, ntagire uza araja gukora ukwiwe, yadukana imigambi kandi tubona igihugu gifise ingorane. Uburundi buri hasi kuko turacafise ibibazo twicisangije byo kubura ibitoro, isukari. Ibi ni bicerekana ko hari ibibazo tugifise twebwe. Urumva rero, ntizo turazana ibi ama projets gusa tuyavuga ari meza gusa, kwerekana ko ibintu bigira bikomere, kandi hakiri ibibazo tubanza gukura mu nzira. Amazi meza mu gisagara adacika, atagira gute? Urumva nicyo tutaragishikira, hari ikibazo. Nayo aho kubaka hoho haruzuye. Ni nawe wonye hahura isoko ya Bujumbura, ntitwumvira atamugwiza atunga araza kuhubaka haciye imyaka 13. Numva ko hari ibibazo kumbura aho za réformes, hariho uburyo, hari iki twirimbure kugira turebe ko igihugu cova mu kaga. Murakoze.